Martang yang mahita. Dame ni di batana sumurusen saluhu naroha imana mangaramoti ati-ati do pikiran munam. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhu na. Bari tanauli nagabihatan di bata di minggu tasadarion imana tersurat di buku 5 Musa bidu 30 Mamuka Mesian ayat 10 sada 1 ayat 10 pak tangyo kamu mahatani di bata. Ay patikon na hutonakon itu ho sadarion dang masok kalkudi ho manang maholakku. Dada di bano gijang hatai uban na pola ikut dohonomu isi ulani sikat nami manaik tu bano gijang asa mangalap sadihami dohot patubigi hossa tuhamin asa ulahunun nami nian jaladada di bariba ni laut hatai ubain pola ikut dohonomu isi ulaning sikat nami tari perlaut mangalap sadihami dohot patubigi hossa asa ulahunun nami nian ay masedonok do hatai diho di bagasa pamangamuru tahe do di bagasan roham asa ulahunomui ima sahana. Songon topik ni trupu taon ima mamaritahon huhut mangulahon hatani di bata. Adorang sopina heba-heba trupukon adong masada barita namar donga poda. Di sadatiki makata hatai ma ima kura-kura do dongan na pidong silogo-logo di pakatan nasida tong masay rosu jala di dok kura-kura ema tu silogului di pakatan na adigam majulu hita buy mardalani jala buanom wau mardalan asarap junyak kita inna kura-kura ema tu silogulugi dungiro ma silogulugi madok babui oro dohoro aho bono ko habang marnida saluhuna natinopan di mata asa hubuak ko siya sa taida siyan gicang asa hubuak ko habang nina siluguluguin dungi ida hura-hurema jalat tunglas itu turuhana ala nilas nirokanai pitor dido hura-hurema adigam mahita dinna madok tu siloguluging dungi dia lusima sonare peta ohita alai juluhu buat mahau-hau dinna silogulugon dibuat mahau-hau huhut dileoma tu hura-hureng alai adorang sahabat kita adong puang syaratna ninna tu hura-hureng asyarakna ninna asa bui hita habang jala asa selamat asa dinggan parjulu ikon haratom mudokwang hau-hauon terus jala unang makataiho saliling hita habang ima syarakna ninna silogo-logo ima tukura-kure dungi jari ma dibuang ma hura-hurai habang mana sida duka bang nasida terbang lasma rohani hura-hurai ala di ide mana masai bagak jala uli bakat di ide mana dongan naka hura-hurai ditoru heran akarongan nai alai di bagak nai ala nilas di rohana topuma makatai hura-hurai manggorai mana ui ninna madok tokarongan ne ujunga madebuma kura-kurai laos mate dihawak kadonga saha persyaon menjadi taat memang tak mudah. Ada banyak godaan yang menggiurkan yang bisa membuat kita melupakan sebuah ketaatan. Karena itu adalah ketaatan sebuah pilihan yang harus kita ambil untuk melihat berkat dan keselamatan.
Alani matema ni minggutta sadarion mamaritahon hut mangulahon hatani di bata. Masay menarik doon di hatahon ima di bagasat truputon na taida na ni hatahon ni di bata tutong-atongan ni bangsoy na perjulu di dok di bata nak karingan ni ima ditadda di bata do hita. Di ayat 10 salita kasdo di dok ditadda di bata do sudi akan atinopane. Lapatanna di boto di batado ahna di bagasan roha doa di bagasan pikiran ni bangsoi alanido ubay na pola di bata ay patikon na kutonaho tuho sa dario dang masok kalhu manang makkolaku na marlapatad dui na nandohonon ni hatani di bata marhite si Musa na yung pasaton na du si ima pabua na ditadda di batado suhat-suhat manang batas gugu manang kemampuan manang hatolapun di bangsui disudi ulang na pinasane. Jadang dilo di bata na sotolak dungdungon na sida di boto jala ditadda di batado odoraha nekkon ingototang namar lapatad dui asa ikon ingototano danga dokya di bayad di bata na sotolap gugutta dakya adong di bayad di bata ima uhum na sotolap taboto dan ibayad di bata sada aturan na subuh taulahon lapatan na disuruh di batado si Musa asa dipaingot na sida ima nakangani taringot tu badan manang holong mirohani di bata ditanda jala di botoro alani kutaulahon asa marhiti ayaton adong sadap pengajuan manang tawaran na pinasa ni di bata tubang swing ditawar hotu nasida di leo tu nasida ima asa hibul roh dan pikiran di bangsui mangido hotu di bata dina mangulu tonani di bata di nasida tung songo dia pesa sitong na tonai nang hadiru nasida di boto di batari asa di sima berengota ima ula hononna do tangi hononna suarani di bata na kedua kun menarik situ tudo ima bulus mahita mamula kun hatane manang tonane di leo di bata tonai tu si Musa unang nian marsidalian alai gabis sada patokan manang patrol di role model dui di tonga-tonga ni bangsui dang adong sidalian manang alasan na subui si bayanon di bangsui jaladang adong buido honotta borat ubay didok di ayato dana di banogi cakatai ala ikko siala pun do hatai sian banogi jang lapatan na asa di bagasat di bata maringan na di banogi jangi nang di tanaon jadi dilir do pangatusion ima di bagasat tulpukon asa totong na sida mangulu jala di bariba laut inganan hatai lapatan na itung isi mana bui mangalap hatai di bariba lauti jadi sian ayaton di paturuhon na pabua naung ditanda si Musa do saduk bangsui jala dang adong bisidalian manang alasan na sida asa dang mangulau patik ni di bata jauh basa diri do naro pasa to patiki do tonai tu bangsui marhite si Musa jala dadan na si Musa na mangalapi alai kon ingotot tado na inisiatif manang tahini di bata sa diri dui neng mamereng dengan permulun di bangsui ale dang adong arah nang uhum di hati kay di bangsui hidup bain na di pasa patiki tu bangsui marhite si Musa marhite omma ro mahata na siya banogijang na marlapatan dui pabua di batasan diri do naro siya banogijang siyan inganan na madapoton na posona na madapot tu bangsui jala hata na ima songon na di Johan desi tayo dui hata na ima firman hata itu Jesus jala naro tu portibio madapot to kita jali kuniro na tapar hato dia makadungan molo di zaman ni si Musa dilihat tonai
alai anggo nuaing nunga gabi jupa kita ima na sebenangi jang Jesus naro tu portibion asa kumangoloi asa taulahon ahana nirok ni ima ame marhite Jesus Kristus. Molo di tradisi ni bangsa Israel ia lau ima manggobarho kamatian manang benotoro laos alani ido Jesus anak ni dipata naro sebenangi jang mate jala mula mangulu dari patuluhom menedok kamatian jala ibana sadiri na mangulu siya kamatian na pasato katan dibata ima hangulut tu harat na porsia tu dibata hatan dibata do daga bedaging ima tu hatta Jesus Kristus na tagwari na di Yohanes sada ayat sadeng namangi nama saya menarik tay dari 70 tahun ima hata ni dibatado bona ni nguluta manang habaoran sumber hatan dibatado di suraton na di dua batui dada na rumikot ni nadikil dibata sejolme alai naing mahatan dibata mangul jala di suraton di bagasan rohani jolme unang mah holan di buku alai unakolan di Bibil alai kon ingotot tado ima mangulu hatani dibata di bagasan pikiran nang di bagasan rohatta dang dau jaladang purik inganan ni dibata di inganan ni hatai alai inganan ni hatai ima di bagasa pamangan nang rohani jolmeng di bagasa pamangan marlapata dui adong sada panidengin nasitong naharuar siya pamangan ni bangsui laho mangulahon hatani di batang molo pamangan makatahon taringo tu hatan di bata ikon saur do me rohanang pamangan na unang marasing pendengin na dohot na di bagasan rohana alek ko saur do di bagasan panidengin ni dohot nang di bagasan rohana ala roha marlapata dui iman na menghubungkan jolmay do di batang roha ima songon na pinili di batang songon hapeahan ni hatana jala roha taido ima songon inganan jala roha taido ima songon penuanan asa unang mago jala unang luntur siya roha hatan di batang alay totong ma siyan roha taido gabi dasor marperbui hatani di batang tong di paingo tupukom mahita marsihohot na hita di tona do di hatan di batang saliling mangulu dopi kita di portibion iko pasti gudang do hamaolon gudang akka HP itu nasongo di bagasa parngulot ta alai unang alani akka hamaolon do akka paru kiloni mabay kita tarlalap jala mabay kita do alai taingo mamaju di bata nalaho mangurupi kita asa di bagasa tuputo na kay ditadda di batado rohani cholmay ditadda di batado hita parngulun na sitong ima parngulun na sarupa na dihatakon doho na diulakon jadi molo somal dibihido akapadohan ima na madok rambut sama hitam tetapi hati siapa yang tahu alengo di bata di boto di ay ditadda di batado akka na adong na di portibion na di bagasan rohanang na di bagasan pikiran ni Jolmay alana di batasan diri do na marok pa Jolmay jadi alani nampe songon na burju hita di juru niya kadongata alay asing di bagasan rata nampe dang di boto dongatai alay yang budi bata takas do di boto nampe susah pikirat mangadupi akan amasa di boto di bata abi alani ma dia makadonga saha porsia asa totok kita songon nani igil ni terpukon tu molo di igil terpuko siya kita marpanidangyon cala mangulakon hata ni dibata marpanidangi napatan na berani hita bersaksi panidangyon nekot hatidakon ima Jesus nagabi hangulua kata ni dibata di hita asa nang mabiyar hita makatidakon hata na alay taingok ma ima nakaingani dakkolan di hatay alay nang mangulu di bagasan panggulmiton ni ngulutang unang maholan Kristen katipi hita unang maholan sa luar manang holan pajagar-jagar diri alay nang dipangido tu hita ima ikon sa dalam pandangyon do pangulahorta Kristen na berintegritas mulut Jesus Kristus do natahati dakon
pangalahot tapi ikon hobar ma tulo mo ni rohana ido na pinangido na jala ido hasitongan na mangulu di bagasan hatani di bata atong sita jaga humay jala totong mahita taukap marohata ima majalo mangulakon sudi tonani di bata dakola dihata alai di parange dohon di pabayenan. Amin. Moliate matuhan diho ala dipingot Tuhan merhiti hatam asa mangulu matuhan hatami di pabayenan dohon di parange nami. Amin.